Adda kami tin paulog ti DepEd ma'am nga aldaw ti pinag-recap ti klase, ti closing exercises ket kuna ti DepEd nga either March 30 wenno March 31. Ada jay ko dayta DepEd Memorandum number 15 series of 2026. Ket ti ipagpaganatget na simple but meaningful iti closing exercises. Kaya nasa uwan nag-observe iti eskwelaan, iti austerity measures, kastamad nga ibagbaga na ijay nga iti mausar nga pag-program ket MO iti eskwelaan. Ket kasjay iti ibagbagami iti schools, ken kasi kuma iti mamuan ti amin nga parents. Ngamin rumbeng lang nga dati closing exercises. Nga man na kaya nga saon nga gastos ti dakkel ti nagana. So may palit nga ti contribution sa. Well, idi pa lang amin data ma'am, idi pa lang data nga nurot ng DepEd no collection policy aglalo no data ket iti makalapad ti pinag-join ti ubing iti graduation tati kayat iti DepEd ken kaya tayo dito opisina tayo nga amin nga ubing nga makarwar ken dapat nga graduar maka-attendar iti closing exercises completion man wenno graduation. Adam lady dadto nga no ba sir ket may panggat ti bayadan da ada ti parents iti tutulang nga kunada so ikwatay iti jay sa palubos tayo. Tigamin underlying principle na dayta ken rule of thumb. Aket voluntary amin di kita no man ada kakasjay ada di kita medyo nalawag ti panagbulbulsa ng parents o kaya na ti kaslain guys o pagdonar no kas pagarigan kaya nga damo ti mamerenda di ubing taan mo't amin nga makaya ti MOE tayo ta simple lang nga ron aket maipalubos awam mo't iti pinilitan ti kasjay. So nga pinagkunakaket by tradition no daduma makikita tayo dito nga mararamit ti eskwelaan. Yes. What of the speaker sir? Ada ka di na iko nga matiken mayat na sit maalas. Well, ti kaya tayo ko mga alanda ka di kitay naggraduate jeng school. Tagamin ti purpose na ti graduation guest speakers so dito ang maalanda nga agsaw pagtuladan ti ubing so nga ti number one priority dang alaan di naggraduaren nag-alumni ijay nga school tapno ti kastaket isuda iti pagsarmingan ni ubing nagbalin nga successful ket makita mo di ubing no kasatnudan tumet nunyan tumati pagbalinanda babaen da gito nga guest speaker awan ma'am ti restriction oray sino mabalin nga agbalin nga guest of honor speaker ngem no mabalbalin tapno mas naan-anag ken napinpintas iti kwa ti ited nga ihemplo ti guest of honor speaker datay ko man naggraduate jay report iti graduation rate with no completion rate kami say nga may baga tata ngam syempre kitkitan tayo mga nalaing nga digitay han na deserve ti ma-move up akit logical ang nagbati jayan nga grade ang kaya nasaon nga binaybayan tangamin ikan miti na pintas nga programa digitan to hanto makagraduar kumawon magbati j grade level nga yanda makita no niya ti kapintasan nga intervention kinyada kas pagariang ko madigitay talaga nga makabasa syempre basic da jay no i-move tayo isuda nga tuman iti adalundan handa nga maka-cope up so nga ikantay isuda iti nananay nga intervention so nga kandak kami ti reading validation actually dato nga week ito ti second reading validation kami magkayat nga ikan ti chance salat tadi kita medyo makita tayo nga marigatan
di da dumagamin na wala recognition da. Ng barbaran dito yung maitid kinyada nga aldaw pa'y makayanan da. Kat maka move up damat lang iti nakangato-ngato ka. Hindi wat awan ti repeater idin, sir. Madida mabalin nga mang repeater ti student. Ay, awang mo ti kasi nga policy ma'am. Baka gamin sa bali tinagawatan da jay no child is left behind. Ti bagbagada gamin no child is left behind kanukit dapat nag-move up da nag-move up haan. Ti kaya na sa ti no child is left behind aramidan ti amin tapno ti kasta di kita nga bingket may kantinan anay nga adal. So nakaya nga saun nga imbati tayo sudan no nag-repeat da kas pangarihan nakaya nga saun da jay mas makita tayo kidian no nya ti kapindasan nga intervention kanya da kada ti no child is left behind no tay baybayan ni suda because even the parents recognize nga no nga makabasa diyan nakda nya nga ronti aramidan na diagmut taleng ni jay sumarno nga grade so nga narigrigat tayo itong kanti interventionan. Yes. May no makita tayo ahead of time tapno ti kasta right from the very start of classes adda nga dagos ti intervention nga maitid kinyada. Ket tatakit pay butal tata talaga nga we are focusing on reading. Ibagbaga tayo nga ron no hangarod makabasa di siyempre narigat na tawid iti sumano nga na grade level, di ba? Then because of that, our parents are already aware. So nga dati bakasyon dito yung incoming nga grade 1 akit siyempre adda iti hope nga dakdaktal ti partisipasyon ti parents ta no sumrek pala ti grade 1 niya anak dapat medyo the basic nga reading skills da.